Ras kita ertoto. Tuhan Dibata, Bapa kami si ringan bas Kerajaan Surga, ngataken bujur kami ku adepenNdu, Bapa. I bas jam erpagi-pagi rumahNdu si badia enda, kami pulung kerina anakNdu guna ngikuti kebaktin minggu kami. Bage pe ermeriah ukur kami, Bapa, i bas mingguNdu si badia enda pe, kami banci denga ikut erbahan kebaktin perayan Natal si peduaken. Dage Bapa, hadir Kam ku tengah-tengah gereja kami enda. Hadir Kam ku kempak pusuh peraten kami sekalak-sekalak. Gelah banci ialoken kami kataNdu, janah ipakeken kami i tengah-tengah kegeluhen kami. Bage pertoto kami kerna kerina kami si muat bagin, kemahen Tuhan, bage pe song leader ras organis. Tuhan si masu-masu, gelah banci dahiken kami dahin enda lebe mehuli terpuji gelarNdu si badia. Secara khusus ertoto kami kerna kemahenNdu diaken kami sebagai liturgis, bage pe kemahenNdu pendeta kami si nehken kataNdu. Kam si masu-masu pesikapen si enggo bereken man bana, gelah banci erdalan lebe mehuli terpuji gelarNdu si badia. Bage me Bapa, ibenaken kami kebaktin kami enda bena-bena nari seh pendungina. I bas gelar Tuhan Jesus Kristus reh kami ngadap dingen ngaloken pertoton kami. Amin. Salom, mejuah-juah man banta kerina. Senina ras turang, mari sibengket kita ku bas kata penaruh. Runggun gereja bage pe kerina si ertugas i bas wari si sendah, ngataken selamat Natal ras selamat wari Minggu man banta kerina si pulung i bas ingan enda. Man bandu kekelengen kami si sekalenda denga erkebaktin i bas gerejata enda, ikataken kami mejuah-juah. I bas Natal peduaken enda ibabai kita guna ngasup, ncidahken aksi ntah pe responta nandangi kekelengen Tuhan si reh i bas Tuhanta Yesus Kristus nari, si peringeti kita wari ketubuhenNa i bas wari si nderbi. Perpulungen, mari radu ras kita tedis sipuji Tuhan arah kitab ende-endenta. Sendah jumpa kita wari raya e, peringatan tubuh Tuhan Yesus e. Nusur dahi kita manusia e, keriahen ka pe. Ermulia me Tuhanta, e sipuji me gelarNa. Perdamen ibere Dibata, Tuhan Yesus ka pe. Mari kita ku kuta Betlehem e, muji nembah man Tuhanta Yesus e. E tinenges Tuhan si perkuah e, Dibata Bapa e. Ermulia me Tuhanta, e sipuji me gelarNa. Perdamen ibere Dibata, Tuhan Yesus ka pe. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken langit ras doni, i bas gelar AnakNa Yesus Kristus, si jadi seri ras manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si pengasup kita nehken kekelengen nandangi doni enda. Perkuah ate ras dame si rehna i duri Dibata Bapa, AnakNa Yesus Kristus, ras kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Sekalak anak enggo tubuh man banta, anak dilaki ibereken banta. Ia me pagi jadi pemimpinta. Ia igelari Penampat si Meganjangna, Dibata si Mada Kuasa, Bapa si Rasa Lalap, Raja Dame. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita rende. Kam kerina si tek, mari sura janah puji, pedasken kerina ku Betlehem. Nahanlah anak tubuh man Tuhanta, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. O Raja mulia, si jujurken kerina, la mela Kam tunduh i bas ampun. Kam me Dibata mula-mula nari, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Kam kerina malekat, pujilah man Tuhan, ersurak-ersurak man baNalah. Puji Dibata i Surga i doni, mari kita nembah, mari kita nembah, mari kita nembah man Raja. Kinata kegeluhen manusia i adep-adepen Dibata. Nehenlah, ketubuhen Yesus ku doni enda reh maba terang. Terang e guna nerangi kerina manusia i bas gelap nari, gelah asa ise nggit ngaloken terang e dingen tek nggeluh me. Igejap kami maka Kam kap Dibata si enggo ncidahken kekelengenNdu nandangi kami. Kam enggo nerangi geluh kami, tapi la kami ngasup gelah jadi terang man doni enda. O Tuhan, alemi min kami. Guna tole kita ngejapken kesalahenta man Dibata, rende kita ipandu pemusik ras song leaderta. O Yesus, Kam terang geluhku, Kam me si ngkelini tendingku, la kap lit si man kebiarenku. pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta nina, "Kam enggo erkubang-kubang ibahan dosa, tapi Kuperidi kam maka bersih bagi salju. Aminna gia erkiteken dosandu kam enggo mbiring bagi tengguang, mulihi kam jadi mentar bagi kapas." Amin. Sipuji Tuhan erkiteken dosanta enggo ialemi, rende kita ipandu pemusik ras song leaderta. Kita pengogen Kata Dibata bagin si pemena, si nibuat i bas Jesaya 52 ayat 7 seh 10. Mari siperdiateken Alkitabta, iogeken kami jenda nari. Seh kal riahna ukur ngidahsa, persuruhen reh ngepari deleng-deleng, maba berita si mehuli, berita perdamen. Imomokenna kemenangen janah nina man Sion, "Dibatandu raja kap." Megi si e pengawal kuta ersurak, ersurak ras-ras alu meriah. Alu matana jine idahna Tuhan mulih ku Sion. O runtuh-runtuhen Jerusalem, ersuraklah alu meriah, sebab ipulahina Tuhan me Jerusalem, iapulina me bangsaNa. Icidahken Tuhan me kuasaNa i lebe-lebe mata kerina bangsa. Kerina doni pagi ngidahsa Tuhan ngkelini bangsaNa. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si ndalankenca i bas kegeluhenna si teptep wari. Haleluya! Kita sorga bergema, lahir Guna kita ngaloken Kata Dibata, mari ras lebe kita ertoto mindo gegeh man Tuhan. Ertoto kita. O Dibata si Mada Kuasa, si tuhu-tuhu erkeleng ate nandangi kami, manusia perdosa. Bapa, malem ate kami bas wari enda, erkiteken wari enda tuhu-tuhu jadi wari keriahen man kami. I ja Tuhan bas wari enda wari Minggu si Badia, sekaligus ka i bas Natal kedua i bas tahun 2021 enda, Tuhan. Janah igejap kami pe maka Kam enggo simpaatanken kami i bas ibadah enda. Aminna gia ikuti kami secara virtual. Bapa, ajari kami kerina si muji Kam bas wari si sendah, subuk kemahenNdu, pakekenNdu guna nehken kebenarenNdu i tengah-tengah kebaktin enda. Bage pe anak-anakNdu kerina si banci ngikutisa secara virtual, ipimpin Kam ka alu KesahNdu si Badia, gelah ngasup ngaloken kataNdu e, bahken lebih asa penuri-nurin manusia, banci lebih asa si e idat anak-anakNdu, kerna makna pedah kataNdu si ateNdu ipesehndu bas wari enda. Pedauh kerina kuasa si la mehuli, Tuhan, tapi kuasaNdulah si ndemi kami kerina, gelah tuhu-tuhu diberkati kami alu kataNdu ras penembahen kami bas wari enda. Sebab i bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami ertoto erpengendes ku Kam. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan, palas perenungenta bas wari enda, i bas Natal kedua, bage pe i bas minggu terakhir i bas tahun 2021 enda, i bas tanggal 26 Desember wari si sendah. Palas perenungenta tah pe bahan khotbah, mari sioge arah Johanes 1 ayat 14 seh kari ku ayat 18. Johanes bindu 1 ayat 14 seh 18, jenda kuogeken, mari siikuti alu metenget, bagenda nina katana. Kata e enggo jadi manusia, janah Ia ringan i tengah-tengahta. Enggo idah kami kemulianNa si mbelin, e me kemulian si ibereken Dibata man baNa erkiteken Ia Anak Dibata si Tonggal. Anak e ncidahken lias ate ras kai si benar kerna Bapa e. Kerna Ia me si iberitaken Johanes asum nina, "Ia me katangku asum ningku, pudin Ia reh asangken aku, tapi belinen Ia asa aku, sebab ope denga aku tubuh pe Ia enggo lit." Erkiteken Ia dem perkuah ate, ipasu-pasuna kita kerina. IberekenNa man banta lias ate si la erkeri-kerin. Dibata mereken undang-undang arah Musa, tapi lias ate ras kebenaren kerna Dibata reh arah Jesus Kristus. Ise pe labo pernah ngidah Dibata, tapi Anak si Tonggal, si bali ras Dibata, dingen rembak ras Bapa, Ia me si enggo mpetandaken Dibata. Seh i jenda pengogenta. Mejuah-juah lebe man banta kerina turang ras senina, janari kam ngikuti kebaktin si nilakoken kita bas wari si sendah. Sope denga kita terdauhen ngerenungken kerna Kata Dibata si jadi bahan khotbahta sendah. Pernah sekali lit sekalak kalak bayak, enda bas tahun-tahun 70-en, ia nuci mobilna bas sada dor semir, si sederhana kal bas tepi-tepi dalan. Enda situhuna bas kota, tapi aminna pe enda terjadi i Jakarta. Tapi erkiteken tahun 70-en, Dorsemire banci kataken sederhana kal, babo parik eng iban nuci mobil ndai. E maka, sanga icuci mobil kalak bayak enda, inenenna, tatap-tatapna, mon-mon ku tepi dalan e ka ia ngenenca bage, pinggir dalan e Dorsemire. E maka rempet tiba-tiba reh mobil arah tepi pasar e ndai pecah rem. Nai lit ka kin mobil enda pe usur pecah rem. Tendengna atena kalak bayak enda ndai. Kebetulan lit ka je anak-anak tukang koran, itendengna kap kari bapa enda atena, sorongken tukang koran ndai, anak-anak ndai. Kalak bayak enda ndai enggo cebur ku teruh karang Dorsemire si sederhana ndai. Motor ndai enggo lepas ku jo, bicara la minda sorongna. Enggo kena ia. Mbiar ka anak-anak enda rawaina nge aku atena. Tapi la ia merawa, bersyukur kal bapa enda, sebab bas ukurna, berjasa kal anak enda nelamatken aku, bicara la ndai aku sorongkenna, enggo pasti mate aku. Adi bagah ndai keltirna motor ndai. Ndauh ia rukur, anakku pe mindai melumang, ndeharangku pe mindai mbalu, aku pe lanai ngidah wari terang enda. E bersyukur kal aku man anak enda atena. E maka kai lakokenna? Teguna anak ndai, "Lit denga orang tuandu, Nak?" nina. "Lit, Pak," nina, "tapi kami gelandangen." "La kam sekolah, nakku?" nina. "Lang, Pak," nina. "Kami kalak mesera, gelandangen, teruh titia. Ota baba aku ku bapakndu," nina. Jumpa ia ras bapakna. Mis angkatna bapak anak enda ndai jadi seninana. Ia pe enggo ikut banna jadi anak angkatna anak enda ndai, janah jadikenna jadi anakna erkiteken ucapen syukurna. Janah nina man anak enda, "Nakku, sekolah kam, asa ngasupndu pagi, terus kam pagi kusekolahken. Kam enggo jadi anakku, kubelanjai kam." Jadi, maksudku ngangkatken turi-turin enda, makna rohanina man banta, bagem kepeken bapa enda ndai, lanai ia alang-alangen ngendesken erbage-bage kebutuhen man seninana ndai, bapa anak enda ndai, bage pe lako nampati anak enda. Asa kai pe keri lanai ia sayang erkiteken kai. Igejapna kal secara nyata bahwa anak enda enggo nyelamatken ia bas kematen nari. Jadi, maksudku hubungenna ras renungenta bas wari si sendah, turang ras senina. Megati, situhuna bas Natal enda, endam situhuna si harus sisyukuri. Tapi megati kal kita la bagi kalak bayak enda ndai. Tuhan Yesus situhuna enggo reh ku doni enda, nyelamatken kita. Tapi megati, apai ka bagi temanta bas wari si sendah, Kata enggo jadi manusia. Kata enggo jadi manusia. Enggo reh Tuhan ku doni enda, nadingken kemulianNa i surga, berkorban Ia, nyelamatken kita. Tapi megati la tergejap bas kita. E maka, la lit imbasna sada penyerahen, la lit imbasna pang kita berkorban, i bas kita ernatal e, kenca dung pe ernatal e bage. Tapi bas wari si sendah, Mari sirenungken kata enda bas Natal kedua, sabap sekalenda banci kataken bandu, double e keriahenta. Sekalian ari Minggu, em minggu terakhir bas tahun 2021 enda. Sekaligus ka enda Natal kedua. Natal kedua. Janah tema ndai jenda nina, Kata e enggo jadi manusia. Jadi jenda situhuna pernah terjadi anakta i rumah, anakta si nguda si diberu, sanga SMP denga mberenda ia, genduari ia enggo tingkat sada bas STT, Sekolah Tinggi Teologi, tapi SMP denga mberenda ia pernah mulih ia sekolah, sungkunna aku sanga kami Kabanjahe denga, kai nina. Aku ditanya kawanku, Pak, nina. Gua nina anakku ningku. Kau orang Kristen nina, gak malu kau Tuhanmu jadi manusia? Nina man bangku nina. Gua nindu nakku ningku. Enggak ningku, gimana kin sebenarnya, Pak, nina. Jadi situhuna anakta enda ndai enggak nina, tapi situhuna langa bo datca penjelasen atendu sanga SMP denga ia. Apai kakakndu genduari pe enda situhuna i bas masa-masa zaman digital, zaman YouTube gundari enda, arah YouTube sidah melala kal iperbincangken soal Dibata kalak Kristen. Melalalah genduari serangen-serangen ku bas kinitekenta, ku bas gerejanta. Ya, enda kin katakenna, Dibata kena pe jadi jelma nina. Alkitab kena palsu ras si debanna. Termasuk bas temanta bas wari si sendah. Kata enggo jadi manusia. La kin e erbanca gua kira-kira merendahken e, situhuna lang. Kita kalak Kristen la mela. Aminna gia Tuhanta jadi manusia. Sebab Ia, aminna pe jadi manusia 100%, Ia tetap Tuhan 100%. Jadi 200% dage Ia, lang. Tetap 100%. E kap keunikenna Tuhanta, 100% Tuhan, 100% manusia. Engkai maka Ia jadi manusia? Gelah banci Ia nampati kita. Uga carana nampati kita, gelah banci Ia mate. Engkai ka maka tetap Ia sebagai Tuhan? Gelah banci Ia keke. Jadi, jadi manusia saja Ia, mate Ia, terus kari mate, lanai keke-keke. Tapi Dia sebagai Tuhan, Ia bisa bangkit kembali. Jenari tole. Engkai maka Ia jadi manusia? Gelah banci solider Ia terhadap kita. Siangkan kita. Banci nyambung kita ras Ia. E maka Ia jadi manusia, janah banci kita iajariNa dengan bahasa manusia. E maka upaya-upaya gereja pe, lembaga Alkitab, iterjemahken kerina Kata Dibata ku bas bahasa-bahasa si lit, termasuk bahasa Indonesia enda bage buena jenis-jenis bahasa, iterjemahken kerina ku bahasa-bahasa daerah. Gelah banci Tuhan ndai nyambung ku bas kerina budaya manusia. Jenari tole pe, adi Pendeta Jusuf Roni pernah katakenna, "Saya bangga dengan Tuhan yang menjadi manusia," nina. "Sebab apabila aku berdoa, adi ertoto aku," nina, "kerna kiniseranku, enggo leben mberenda nanamina. Maka ia pe enggo merasaken pernah ngenanami kiniseran bas doni enda, bahken mate bas kayu salib. Bahken nina, kiniseran-kiniseran si nanami kita bahken lenga bo seri, lenga bo setara mungkin ras penderitaan si nanami Tuhan Yesus. E maka nina, adi ertoto kita kerna kiniseranta, cepat ia nampati kita. Kepate kel ia erkiteken kai? Enggo pernah nanamina. Jadi aku bangga dengan Tuhan seperti itu, nina pendeta ndai. Jadi senina ras turang, setidak-tidakna lit empat versi kata Dibata. Adi sinin bas Pustaka Si Badia. Versi pertama, ituriken bas Pustaka Si Badia maka kerina si nasa lit enda ijadiken arah kata e. La lit i bas kerina si jadi enda, si lit enda bas alam enda, la ijadiken arah kata e. Jadi versi pertama, firman itu sebagai pencipta. E maka versi kedua, firman itu menjadi manusia, menyelamatkan. Sebab bagenda, kenca enggo ijadiken Dibata kerina si nasa lit, tempatken Dibata manusia bas Taman Eden, ndabuh ku dosa. Kerina ciptan Dibata ndai enggo ceda, ikuasai dosa. La ate Dibata doni tinepana ras manusia si ciptakenna ndai bene ndabuh ku bas dosa. E maka reh ia, firman si ndube mencipta, bas versi kedua, reh ia merehabilitasi ciptanna si enggo ndabuh ku dosa ndai. Firman menjadi manusia, em situhuna si alo-alo kita bas Natal enda, Yesus Kristus. Versi ketelu, firman si tertulis bas Kitab Suci kalak Kristen, Alkitab, Pustaka Si Badia, dalam berbagai bahasa, si iberitaken gereja genduari. E versi ketelu, firman yang diberitakan oleh gereja. Si terakhir, keempat, firman enda pe lit kepeken dalam bentuk roti. Roti ras anggur si aloken kita bas lakon persadan si badia. Ah firman dalam bentuk roti ras anggur, sebab ah melambangken kula Kristus, dareh Kristus, si ikorbanken guna nebusi kita. E versi keempat, e maka lit ka kepeken firman enda banci ikecap. Jadi, pertama ndai, firman pencipta, firman penyelamat, firman yang diberitakan oleh gereja sepanjang zaman kari, firman dalam bentuk roti dan anggur. Bage setidak-tidakna bas empat versi e, enda me kepeken cara Dibata nyelamatken kita, termasuk i bas Natal kedua enda. Firman menjadi manusia. Kata enggo jadi manusia, janah ringan i tengah-tengahta. Jadi, bas wari enda turang ras senina, meriah ukurta bagi kataken Nabi Jesaya ndai. Sa enda masana kita mperingeti pemulihen si nilakoken Dibata. Bagi si niogeken bas pertama ndai, sungguh luar biasa kerehen penyelamaten e. Sebab engkai? Reh Tuhan solider ia nandangi kita. Jadi manusia, janah ikorbankenNa diriNa, gelah kita igantikenNa. Sebab upah dosa adalah maut. Kita sebagai manusia perdosa, aturna kita nge si mate erkiteken dosanta. Enda igantikenNa kita. Maka seharusna kita sangat-sangat bersyukur bagi bapa si nuci motor ningkunda. Ia ndai isugunken tukang koran saja, la surung ia mate erkiteken isorongkenna. Merasa berhutang budi, bersyukur kal ia, ibiayaina hidup anak ndai, jadikenna anak ndai jadi hidup, jadi anakna sendiri, bangunna rumah orang tuana, em jadi seninana banna, berbagi ia lalap ras orang tua anak ndai. Em sebagai tindakan rasa syukurna. Erkiteken kai? Nyata igejapna ia diselamatken. Enda min turah bas saat-saat Natal enda. Tuhan enggo reh nyelamatken kita. Tuhan enggo reh ngajari kita arah kata Dibata. Bahkan seh asa genduari Kesah Si Badia, tendi Yesus Kristus enda kang situhuna si ngarak-ngarak kita rasa lalap. Si pengasup kita ngerti kerna kata Dibata, si pengasup kita makekenca, si pengasup kita ngalaken erbage-bage perbeben bas kegeluhen enda, erkiteken Roh Kudus, Roh Yesus Kristus, em kap si merupaken Roh Bapa ka nge, e nemani kita. Jadi, bagem situhuna turang ras senina, bas wari si sendah, si pertama lebe, adi lit kin selama enda kurang siakap mehergana kerna kehadiren Tuhan e bas geluhta, enda isingetken ka sekali nari. Uga ia bersolidaritas, bahkan berkorban guna nebusi kita. Nina ndai jenda ikatakenna nina Johanes, ia erkuasa ras tuhu-tuhu mulia. Jadi ula la siergaken bas kegeluhenta. Kai kemulian si cidahkenna? Nina ndai Johanes jenda, kemulian si cidahkenna, ia tuhu-tuhu erlias ate nandangi kita. Peduaken ndai jenda nina, ikorbankenna dirina. Bersolidaritas ia nandangi kita. Tadingkenna kemulianna, peserina kita ras ia, gelah banci kita isampatina. Janah nina ndai, kuasana tetap mbelin, sebab ia reh pe ku doni enda jadi manusia, tapi ia tetap Dibata. Tetap mbelin. La lit seri ras ia. E kap tandana mulia, logam mulia gia nina ndandu bage. Engkai maka emas ikataken logam mulia? Erkiteken ia memang la terkontaminasi, la lit seri ras ia. Tamaken pe ku kubang ah ertahun-tahun, la teritipen. La ia rusak oleh, terkontaminasi oleh zat-zat lain. Ia zat mulia. Bagem kerna kekelengen e la terkontaminasi. Jadi, e maka sidahlah harga si bereken Tuhan kerna keselamaten si berekenNa man banta, ertambah-tambahlah pengerganta nandangi Ia. Jenari si peduaken, selaku kita ngergai Ia ras menyembah Tuhan e, selaku Ia gurunta, ajarina kita, pola hidup e sipakelah bas kegeluhenta. Pola hidup pengorbanen. Adi Ia ndai dahndu nina, tadingkenNa kemulianNa i surga. Aminna pe sikap jah natap-natap kita mberat erkiteken dosa ndai. La tergengkenca, korbankenNa baNa, reh Ia ku doni enda guna nampati kita. Jadi, pola hidup pengorbanen e maka megati bas Natal sigambarken Tuhan Yesus e bagi lilin. Gua kin lilin? Landu sisagani lilin ah, kai kak ndu nina, dibahasaken bahasa lilin. Keri pe aku melengas lau dalih, gelah terang ku sekelewetku. Berkorban pe aku nadingken kemulianku seh mate bas kayu salib, lau dalih, gelah terkelin kam. Pola hidup si bagenda harusna turah reh tangkasna usur bas kita. Jadi kita la pertewas. La banci adi percian pe enggo me kap timbal balik ras Tuhan Yesus. Si mekelekna kal dahndu bage percian, keri pe aku lo dale gelah mberat kapna nina, keri ka ia, dahndu e, mekelek kal kap e. Si lebih ringan ka ia egois. E pe la dorek. La cocok bas kita. Egois e dahndu labo kalak beratina saja, bana saja rana kena, e kap kalak egois. Uga kalak uga lo dalih, jore pe lo dalih. Aku sekerajangku kuban ka egois. E pe la cocok. Tapi justru uga peduli. Peduli. Nggit berkorban demi kiniulin orang lain. Bagem situhuna jiwa kalak Kristen. Apai ka bas budayanta, memang adi bas budaya Karo, sistem ranting gara nina. Sistem ranting gara dahndu ise nggit, ise sikap, e usur isuruh, e kap bas budaya Karo, e lo mejile. Tapi adi bas gereja, harus. Sistem ranting gara enda la pantang bas kita. Ing si dor-dor ka e harus. Jadi, lit kang memang jelma enda bage, ula ban sikap gelah ute, ula kita suruh kalak nina. Kalak Kristen la lit bage. Suruh ia nggule, la banna terpan, sekali nari ma la isuruh. Suruh ia napui, la banna beres, sekali nari ma lanai isuruh. Cara ngelakken ndai, situhuna pemeteh iblis. Tapi kita la bage. Adi kita memang dorek, temanta malas denga, tah nokoh gia ia man kita, kerjaken saja terus. Bas budaya Karo gia sistem ranting gara, la mejile, tapi de bas gereja. Adi kam memang ranting gara, megahlah akapndu, gestungkenlah lalap. Ih, lo kak tertahan begini. La lit pertewas. Adi pertewas Tuhan Yesus la ia reh ku doni enda. Jenari, sada nari jiwa si harus siterima bas Natal enda situmbuhken bas kita emkap berpihak man kalak si lemah. Idah Tuhan uga kelemahenta. Seolah-olah solider ia, peserina ka, ia pe seolah-olah jadi lemah. Aminna pe ia tetap nge kuat. Gelah kap banci kita angkatna bas kelemahen e nari. Em solidaritas Tuhan. E maka kita pe, nggit kita nusur bas kekuatenta nari, berpihak man kalak si lemah. Gelah kalak si lemah e banci siangkat. I bas sekelewetta, baik bas lingkungan PJJ-nta, bas kekeluarganta sangkep nggeluh, bas masyarakat. Biasana dahndu kita cenderung ka usur menghormati kalak si besar, tapi menginjak orang kecil. Tapi enda, arah Natal enda, enggo bereken Tuhan contoh pola kehidupan pengorbanan berpihak man si lemah. Enda me sikembangken bas kegeluhenta. Alu bage, teridah kita bersyukur bas perkuah ate Dibata si enggo tuhu-tuhu reh nyelamatken kita, sejalan ras Bapa si membalas budi kalak si nyelamatken ia ndai. Bagelah siban, gelah alu bage, enda keri me enda tahun 2021 enda senina ras turang. Perkuah ate Tuhan kari nemani kita i bas ngepar ku bas tahun 2022. Amin. Ras kita ertoto. Enggo idengkehken kami kataNdu, Tuhan. Luar biasa kekelengenNdu nandangi kami. I ja i bas mehuli kal ndube kami kerina iciptakenNdu. Erkiteken ketidaksetian kami nge enda maka kami ndabuh ku bas dosa. Janah i bas dose, bertubi-tubi penderitaan e guna menindas kami. Mekuah atendu, Tuhan. Bersolider Kam. Tadingkenndu kemulianndu i surga. Aminna gia setara Kam ras Dibata, la ipertahankenndu kesetaranndu ras Dibata e. Reh Kam jadi seri ras kami, gelah banci kami gancikenndu. Ngaloken upah dosa em kematen, maut, jenari banci kami iajarindu, ras pe banci kami iselamatkenndu tuhu-tuhu. Ibabaindu berekenndu pola kehidupen pengorbanen si enggo cidahkenndu e, jadi panuten bas kegeluhen kami. Suanken dage bas kami, Tuhan, kegeluhen si bersyukur mengergai pengorbanenndu, mengergai kepulahen si berekenndu nandangi kami e, seh maka bagi Bapa ndai lit tindaken nyata i bas kami bersyukur man bandu, i bas kami ernalem man bandu. Jenari pola hidup pengorbanenndu e jadi karakter bas kegeluhen kami. Pengasup kami ngaloken kata enda, Tuhan, ras ndalankenca, sebab bas gelar Yesus Kristus kami ertoto erpengendes ku Kam. Amin. Mari ras kita kerina tedis. Siakuken kinitekenta, raduken kerina kalak Kristen, i bas kerina paksa ras ingan bas doni enda, ninta dage ras ngakukenca. Aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur singuda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita. Jenari erkiteken enda silakoken secara virtual, ibereken kesempaten man banta kerina muat tekat bas dirinta nari, bas jabunta nari, gelah sipeseh persembahenta i bas minggu terakhir bas tahun enda, ntah pe bas Natal peduaken bas tahun enda, siseh kari, sipeseh kari alu cara si biasa silakoken selama virtual enda, gelah seh kal kari persembahenta ku bas dana perbendaharaan gerejanta. Janah bas wari enda, dua macam kari. Jadi tekatken kari bas pusuhndu. Pertama, persembahen Minggu. Erkiteken wari enda wari Minggu. Enda bagi si biasa guna kas umum gerejanta. Peduaken kari, emkap guna nampati dana pensiunen GBKP, erkiteken enda pe wari Natal. Natal kedua. Jadi, i bas kita ersikap, Kata Dibata i bas Roma 12 ayat 1 nina, "O senina-senina ras turang, nginget perkuah ate Dibata si mbelin si sehkenNa man banta. Kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja selaku persembahen si nggeluh rikutken si ngena ateNa. Sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue selaku biakndu selaku mahluk si rukur." Iherta ertekat kerna pepulung persembahenta enda, Rende kita muji Tuhan alu ibabai musisi ras song leaderta Kitab Ende-endenta 178. Toto persembahen si persada ras toto sapaat, mari ras kita ertoto. O Dibata, si mada kuasa, si erkuah ate man kami, Kam kap ulu kerina si mehuli e ku tengah-tengah geluh kami, Tuhan, baik secara perdagingen, bage pe secara pertendin. I bas nggejapken si bage rupana, meriah ukur kami nehken pengataken bujur. I bas wari si sendah, bas wari Minggu si badia enda, Tuhan, sekaligus bas Natal peduaken enda, enda buat kami bas bagin kesangapen si enggo berekenNdu man kami. Jenari Tuhan, Kam ka si mulih man kami kerina mereken pasu-pasu si simpar, gelah sangap kami bas geluh kami bas paksa-paksa si reh enda. Jenari tole pe Tuhan ertoto kami. Tetap pegegehindu runggun gerejandu GBKP Runggun Padang Bulan kilometer 7 enda, Tuhan. Gelah tenah si atendu ipesehndu arah kami, lako njadiken kerina manusia jadi ajar-ajarndu. Tetap kami sampatindu, tetap kami pakekenndu bas si e kerina. Pasu-pasundu kerina kami serayanndu si lit bas runggun enda, Tuhan. baik pandita, bage pe ras pertua diaken ras emeritus, rikut ras isi jabu kerina, ipasu-pasu Tuhan. Bage pe Tuhan, pengurus kategori bas runggun enda. Bage pe pengurus sektor kerinana ras isi jabu. Sepengodak-sepengole kami kerina ngaturken dahin pelayanen e Tuhan, gelah kerina banci erdalin alu mehuli. Jenari keri me tahun enda Tuhan, taruhken kami kerina alu mejuah-juah. Lako ngalo-ngalo tahun si reh ras anak-anak kami e kerina. La kami mbiar Tuhan adi ras Kam kami. Sebab perkuah ateNdu nikapken kami guna tahun-tahun si reh enda pe. E maka i bas akhir tahun enda de lit senina turang kami anak-anakNdu kerina bas runggun enda si kurang kesehatenna. Tuhan, perkuah ateNdu nampatisa. Dahi kegeluhenna sekalak-sekalak, Tuhan, jamah Kam kula dagingna. Pasu-pasu kerina tambar si nipakena, bage pe pangan inemen si seh ku ia. Ipasu-pasu Tuhan kerina, gelah ras si e nangtang pinakit e, mejuah-juah kami bas akhir tahun enda. Mengket ku bas tahun si reh 2022. Bage pe kami kerina si muat bagin guna kiniulin kebaktin bas wari enda. Kerina kemahenNdu pertua diaken, liturgis, song leader, bage pe musisi kami, teknisi, bidang IT, si berperan penting kerina. Tuhan berkati kerina, Tuhan. Kam ersimulih man bana kerina. Mereken pasu-pasu, rejeki simpar, kejuah-juahen, rikut ras gegeh kiniteken usur tambah-tambah, gelah tambah-tambah kemalemen ate bas kerina serayanNdu e. Jenari Bapa, adi lit si berulang tahun i bas minggu-minggu enda, subuk ulang tahun pribadi bage pe perjabun. I bas tambahna umur pribadi, umur perjabun, ertambah-tambahlah berkatNdu, ertambah-tambahlah kerembakenndu ras ia, Tuhan, si erbanca ia megegeh i bas kerina sura-sura si langa seh, Kam masu-masusa, bage pe Kam tetap mereken sukacita ku tengah-tengah kegeluhenna. Bagenda Bapa, toto kami, terpujilah Kam arah kerina kebaktin kami, bage pe arah kerina kegeluhen kami, sebab reh kami ku Kam, nehkenca radu ras persembahen ndai, bas gelar Yesus Kristus, Tuhan kami, Juru Selamat kami. Amin. Ya, senina ras turang, mari sidungi kebaktinta enda, ras kita kerina tedis. Sibelasken perpadanen man Tuhan. Turang ras senina, Dibata enggo ngkelengi dingen nerangi pusuhndu. Nggit nge kam maba keleng ate dingen nerangi pusuh kalak si kote? Sibengketi paksa teneng. Tuhan Yesus enggo ngergaken kam dingen erbahan kam jadi temanNa. Nggit nge kam ngergaken temanndu manusia bagi Kristus enggo ngergaken kam? Mari sipeteguhi perpadanenta man Dibata enda alu ngendeken kitab ende-endenta, ibabai musisi ras song leader. Pengasup kami, o Tuhan, gelah pedandu banci dalanken, emkap tendang kami bas kegeluhen, katandu si man gelemen. Gelah tangkas kata ras perbahanen, bening kami tetap bas kebujuren, surgandu kap perayaken. Temani kami, o Tuhan, bengket ku doni si dem keguluten, sampatindu kami lako daluken dosa si man si rengenken. E maka ola kal kami tadingken i bas kami ndalani kegeluhen, ngadat kami kemenangen. Ertoto kita bagi iajari Tuhan Yesus, ninta ras melasken pertoton Tuhan. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi ngelemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami dur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketlah kam ku bas kegeluhenndu sekalak-sekalak alu dame ras mejuah-juah. Jenari sigejapkenlah tuhu-tuhu kepulahen si ibereken Dibata. Kita ipulahina bas kematen si rasa lalap i bas neraka nari. Alu bage turah sada penghergan nandangi Tuhan i bas paksa-paksa si reh enda. Janah pe tutus bas pedah katana, sipake pola hidup pengorbanen bagi si cidahkenna man banta, gelah ngasup kita bas si e tole sipindo pasu-pasuna. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias atena ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Guna nutup kebantinta, mari ras kita ertoto sekali nari. Ngataken bujur kami ku adepenNdu Bapa si ringan bas Kerajaan Surga. Kebaktin kami benar-benar sipendungi enggo erdalan alu mehuli. Bage pe kataNdu ras pasu-pasuNdu enggo ialoken kami. Meriah dingen malem ate kami guna ngikutisa. Bage pe ertoto kami kerna kemahenNdu sebagai liturgi sediaken kami, bage pe pendeta kami si nehken kataNdu. Pasu-pasuNdu ia i bas pelayanenna, pasu-pasuNdu i tengah-tengah jabuna. Bage pe keluarga Nora ras Nars, anak-anak kerina, Tuhan si masu-masu, gelah banci tetap kemahenndu enda dahikenna pelayananna sentudu ras peratenndu saja. Bujur Tuhan, senari sirang mulih kami rumahndu si badia enda nari. Tuhan si nemani kegeluhen kami. I bas Jesus Kristus reh kami ngadap, ngaloken pertoton kami. Amin.